Komatlo phone kuri ke ho. Jo sarbura jo, Bikram Mahajon, Mahajon phone chikuri dilo ne ke yo. Ha ha chingkidunlo. Ne ha ke sek ne pile. Chingkidun hai hello. Sarpi ne ta pado nang bo pu. Chebon cheklo pu sarbura. Chebon ong ne onglo, poisa ta ave. To, to, to. Ne ham pelang ko. Nang kuri lemdetlo ti sarpi yo. Kedengdun ta hai helo ne ke. Nang le chingki noi, chingkiji te. O sarbura ne ta hai helo, chingkidun hai. Nang nelo ta. Chingki nang nelo. Adung do nang nelo bang ingreng bom pu phone ke ta nang ta hapu chedam ne ha, ha nang phone chedam pu. Da, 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 da. Ano ho, Teron sangho. Bidi sira delosa. Bidi sidi. Oh, nang Kong Ropi lo bo? Kalanglo. Oh, nangli longle lo bo la? Oh, kalanglo. Oh, jo nelitum ke Korbe thanai pu lo. Kalang. Oh. Ladak ke ko-an dak damne? Pun ke metik lo dak mane ya pun yang pun chini meja ko. Just ta pun lang lang na. Oh, to. 10 losa, losa. 10 losa di. 10 losa apharman ke ko-an dak longji poisa ke? Dak he? Oh. 10 losa. Lakh 2 bak ke longji bo. Oh. Long, long, long. Ante sir, komantu alom lo kelongpo ke? Chiklo ejon angbong longvekpo. Oh. Nangli passbook hai chethik-ik ding na. Do sir, passbook ta do, bank passbook ta do-etlo. Oh, chethik-ik ding na. Passbook sob do-etlo sir. Oh. Choklo ante. Oh. Dei. O sarpi, lang vantha, lak ong lang jun lang ho. O sarbura ho, anani ke sole. Arni suk tega. Sarpi, nangthan lang. La tovar krong phli non he, itum alongle asap unang pet pondetlo. Kalang. Lasi poisa ta longji ta. Ko-an dak longji pu sarbura? Lakh 2 abat do-i ta. Ko sarbura. Oh. La-an atangka longji pulote itum jo osomar a-fees kipi nangpo. Current a-bill ta kipi nangpo. Lapen non ekiding kejui aphan ta. Ha, Bikha Mahajon nangli asap si bang raman chomo. Sita ti sir, Bikha Mahajon along ke asut hepik. Ahut le the ta itum longdap prangji mati sarbura, jitu longphitpo. Oh. Choklo Bikha Mahajon along tame. Oh, ne dam lang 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 te ho. Ko-an dak nangji tangka ke sarpi? 5000 bak vanlo sarbura. Oh, ko-an ta choklang di. Non kedin aphan suri chitpo ladak. Dei. Oh, dam lang lang po, jam ta. Oi, ta, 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 ta. Oh, Mahajon ta do ko jo. Oh, do. To, dak along ke jo, chongni tha. To. Ya, kam te klembom ne. Hisap ta klembom do. Oh. Bang tum kiram nangtiti te bang ve ong yo. Oh. Nam pleng lo. Nangli ke Rongpi sangho pine kam ma? Akam do. Bang ve. Akam do. Tokpik tha. Lalo osomar atum fees kedor un-e si asap si bak. Ramponji pujatlo. Oh. Ko-an dak ilo ne, rampon. Kematha ke lapulo 5000 bak pujatlo. 5000. Der ta der lo, nangkepiji ta he. Loi jo. Lalo pulote nangli dak sinet, register along bang. Sini mari nangkokpo ho. Oh, to. Mari na. To, nangli dak sui kuri pon ik nangkokpo. To, to. Oh, chenam ta nangli chiklo jon ko-an si nangpi thekji? Chiklo jon pen nangpi thekji, ma jo. Kalang ma. Ante neli along ahut abang chinilo kedi. Oh, chinilo. Pi bom ke. Chinilo. Neli 50. Kalang. Pi bom. Chinilo. Ante nangli dak pi bom, pi bom. Dak abang ke 10,000. 50,000 kedi. Oh, kalang. 50,000 iklo. Lapen nangli phone number abang ke nangpi nangkok bo. Oh, neli nangliphan, nangliphan nang contact nangkok ima kedi. To tong ik ma. 600. Ai lo. Dei, ante damthu le. Oi, ta, ta, ta. Oh, nangli sarbura? Oh, nangli chitlo. Oh, koson nangtum ho nang kedam asai ke? Long damlo. Long chitlo. 50,000 lo. Kalang. Long lo melo sarbura. Jo la osomar a-fees ta itum tu longpo, pen la current a-bill ta tu longpo. Pen sarbura ho non malom he, ekdom an kecho hang chunong ong ho. La itum la hek la pen. Adi na sabu bang tu chom te moni, sabu sari ani iti ong na man chom mo. Pen hala, okay. Oh, sabu bang man chom mo. Utar sita, tam lok. Pina ke osomar school fees ta pidun nangji ta ho. Ini lo la. Hek lap na. Dei, sampai na padu tu, sari ani, man chom. Bo phone ke vanglo le ho. Oh. Kalanglo. Dalo pu ahin ta poisa longledet ti mahajon jo. Lasi angthon longle reklo. Hala SK atum mondol atum kipu ateng te non tarik 10 an tang ho. Lasi ha pu longlo te angthon phitpo he. Oh. Kalanglo. Chogi. Oh, oi to, oi to. Mahajon ole la ho. Jo sarpi chingkidun tha jo. Ne bang ave pule than noi de. Ne chingkidun thekthedetlo. Hello. Abang ave lake ha inglong ari dam ikjo. Jo tiyo longpo puke nangthan bom amat anke nang anta longle reklo ti ho. Kalang, kalanglo. To neli laso dak. Oh. Laso dak neli nahok sitame ram dampo nangpathan ik kokpo. Oi, to, to neli than ikpo. Atarik ke nangchak bom masi apoisa si nangpalut le reklo ti jo mahajon. Mo nanglelo te neli than ikpo. Oi, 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 to, to. Nanglo ma sarpi, poisa ta longpo. Delo ti sarbura. Adin ta delo jam. Pulang ho. Tum ke nahok pen sitame, khonam nangkokpo. Ahut ke le ong ong. Ke po, pandi na. Pai delo ke. Lama dada ho la le panam rong ho. Kesu pulang tidu oi. ke pani si pen alam pusi vang-iklo bo. Kalang lo ti i. Lasi koson akhobor ma pu. Khobor nangchi-en thurai ni. To neli hatot ta non mat ke ave, neli elong adim call-ik la, kelong ning adim he. Oh, oh. Ala dia ta en la. Nang receive-ik det yo. To neli non phone try thu-ik lang de ho. Receive-ik lo. Mate abang tong dia pon. Lagi bon, abang ri-ik det ni pini. Nang receive-ik yo. Alanglitum ta four lane atangka si kakha pule. Oh. Long-ik erek tong. Nangpi-ik therek ni pini. Chenam along-ik lang ma? Long. Nangli arjudun long apri apra ta arjudun le ma? Neli arjudun long apri apra la pulo long vangve lang. Pu hala solom ke. Alongle abang ke dom pun lap akam klem lap apoisa abang pi abang avedet ajat lo. Ahem, atangka abang council along ke nangle-ik lap lo ta. Council atum ta choi-ik chat lo, la-an abang ke. Kalang lo, kalang lo. Atangka nangle-ik lap aphi abang ke ako tangka pu beneficiary atum mane tangka ipelang pate ke pulo. Kalang lo. Lapu nate komatne hem ke ahem dunjui ta, abiri dunjui ta ho. Ason lo. Ke lahai atum alanglitum atum ke koson lo te, nalo kedo, kedo la. Hala pu nelitum na kalason-iklo, ekdom ahem ta lahai phar pon pidet pon pidet lo. Ke alanglitum ke konat tangka jongsi long-ik-e pulote alanglitum konat lo dolang. Dolang lo la, council ko kadang kasa ucho ide chelo. Lahai matha nangji pon lo. Kalang lo. Lasi nangli ta pini abang long pon ke detpo. Lasi neli cheque joma do kedo. Lasi penap neli ulai dam-ik detpo. Neli amat nangli hem nangthon kok, nangli jongsi emergency kiat pulote, si kiat pulote. Joldi, joldi. Mathai na lo. Sam nangli pini abang si long-ik detlo jo. Oh, chok, penap along, penap di kelong ta chok. Pini damsi-ik lang. Oi, to chok. Sarpi, four lane atangka ta itum a-passbook along lut-etlo. Lut-et ha sarpi ba. Lasi ulai dam lok chotlo. Oh. Anke hula bikha aphan ta kethom dam nangpo. Oh, itum ke keplo jon throk pleng-etlo mati. Anke amul pen alak ke lakh 2 lerok. Kalang. Itum kechodun longji ke 10,000 vetlo. 10,000 vetpo. Oh, kalang. Lapu nang sarbura la phreng an le chok an ta eson lo. Athe itum ke mo non ke choram nangkokji. Kalang lo. Non ebe chopu aphan kalidet mati. Mo ke kesung apot pini pusitame ram dam nangkok apot nang. Penap ma, penap dip ma. La ko chelonglo pulote ulai dam ra. Onam phik nang sarbura. De. Pulang yo. Dor-i-etlo. Dor-i tangte ke. Iphreng an chok an ta chok sarbura. Dam det ne. Jo sarpi phone ta nangleroklo itum kechethan. Ya. Jo la phone lo. To, to, chingki dun sarbura. Hello? Oh. Mahajon, poisa abang ke lut chitlo. Lasi penap adap vangphitpo pulo. Nangkethonpo. Kalang lo. Oh, chinilo. Kalang lo. Kalang lo. Oh, penap nangkethonpo ho. Choklo dei ante. Oh, sarbura, nangke ajat pen sitame penap ke ulai pidam vek ra thonam veklo. Ulai dam nangkok. Dei. Te bar ki-ong ong ko, ko asut ta. Asut le ki-ong ong ko. Kepulang, thonam vek nangkokpo ke itum te. Dei. Oh, mahajon nanghong dinglo bo. Oh, malik lo. Oh. To, dak lang ke. Neli, ne kolom si vang-iklo bo. Kalang lo. An dak le ne. Neli na tha teng lo, phone pen he. Oh. Ante nangtum ke chiklo jon throk lo apot, amul pen, ahut pen pen he. Lakh ni bak ke lerok ko. Am lerok ko. Chiklo jon throk lo ke nangtum nangpi ta. Neli ke nangpi-un-edet ho bon pulo. La phorve atum tang pu mati pinap. Kalang iklo. Lason hemtem. Pu ma tang kechak ong ma hadi. Nanglitum long lerek lo. Olen hansi kakha. Kalang. Ini ke. Konsul sar mana. Ning ibi thulo. Nangpipelo bon pu nanglitum ma he. Nanglitum ma nangpipe de lita nanglongledet ko. Kalang lo. Laga mati. Ante non mani lita ning arong lo. Nangli than do pon lita ning arong lo. Lapen dak ke chokvet lo jadi ho. Chokvet lo. Lasi nangli mathai nangne, nonsi ini dode po phe ason an sitame di. Nangli bom kalang lo. Pen ta jutven lo apot, ining ta klar sap lo, ining ta ekdom pen mijin lo. Neli ta ning ta rong lo. Dode po phe ason an sitame di. Tonte nangli sa sujun nangpo, sa nangnelo ake hai. Nangnelo dam. Oi, dei lo. Nangnelo. Dei. Don atum, nanglitum jongsi nelitum Atur Creative YouTube channel along alam arjan langmesen pulote, like, comment, share, lapen subscribe along kachinghon pen ber iknon lapen nanglitum nelitum a-video kelang longphitji aphan hala chainong achithok longphi homa kedingding along ber ik plet tha. Kalang lo, kalang lo. Kardom.